Masepala wa Winnie Madikizela Mandela Daniswa Mafumbatha o etetse lelapeng la Mduduzi Madikizela a dilemo di 47 le ileng a thunywa a hlokala lehaeng la hae le Nchamathe Ward 6 Mbizana. Mofu hlaloso a ne a kwala lemati la karatjhe ya hae bosiu nakong eo a thunywang makgetlo a mangata mme a hlokalla tseleng e lebang sepetleleng. Majoro o re ba le masepala ha ba dumellane le diketso tse tshwanang le tsena di etsahale, mme ba na le tshepo ya hore molao o tla bapala karolo ya wona ka ho tshwarwa ha ditlokotsebe tse bolaileng. Ditlaleho di kuma hore molekgotla wa Ward 6 Elbonzi wa meha ketsong ya ho thunywa ha Madikizela ka ha a hlahelletse ka pela lekgotla la magistrata wa Mbizana maobane le moo a hanetsweng ka beili. A thinyeho ya hae e buseditswe morao fihlela ka la 28 kgweding e hodimo. Majoro o re ba ntse ba